Dèní rá nø nv̀mchv̀ng shvngbe nø Gvray mòngkà taq kèní tiqlv̀ngcè rá shìlv́m rvt nø rvtø̀ dègǿng àng we pè Gvray kaq svng wa wvnge rá nø rvtø̀ yv̀nø nàwálv̀ng we shvnøng we svra rì nvng pungdo rì, pungdo pèla, pungdo mèla shvnøng we shvngbe svng wa íe. Dèní nøngmaq tiqdø nv̀mlùng lushìlv́m rvt nø dèní ngàí yayv́ngø dvgø̀ng bǿngà we mòngkà nø Filipi kàru 3 tø 13 kèní rø̀m yv́nge. Vnvm vchvng rìé, ngàí lún bǿngà wvng nø shvni mvcúnshø̀m ínìgø tiqpv̀n nø wvngòe. Mèpvng lap rì svng vná ngò nø vzv̀ng lap rì svng rv́nshø̀m taq sórí Gvrayí Kristu Yesu vdòng taq ngà svng gønpaq zílv́m muqlàng mvdv̀m kèní ègong daq ngà lòng lúnlv́m rvt jòrlv́m rà mvnggá yv́ng svng ngà shvnv́ng mv̀nshø̀nge. Rø bǿshà we mòngkà taq kèní gvray mí gvray mvng zø̀lòng yv̀dø̀ng nø mèpvng lap rì svng vná nø vzv̀ng lap svng rv́nshì lv́m wa we topic taq kèní dvmv́n mí ngò. Wedø wa dvgvp mèpvng lap taq í ráì rì svng nøngmaqí vná íe wa dvgvp dèrì dèrvp rì svng vná íe we mø̀í o. Gvray ò Jejú kaq svng nø kadvgvp we vná màshvla wa lòng kaq svng nøngmaqí shá íe. Iwe nøngmaq lvpat taq vnálv́m tiqmaq vle wa lòng kaq svng dèní yv̀nglv́m waí mòngkà pà ngì svng kaq o gǿrv̀m vjú røt we taq tiqlv́ngcè rvtø̀ lushìlv́m waí cúnshì we Gvray nà kaq svng oqà ye nà mòngkà nø rvnaqe pè Gvray svng a pvlacè jórnònggùn kèní màí kèní nø nøngmaq bashà gong o jórnònggùn í bøn mvdaq pè Gvray svng e dèní nvcè gǿrv̀m kaq svng Gvray nà kà èshø̀n daq yv́ng kèní zv̀n dvtut Gvray nàí nøngmaq kaq svng tø̄nì nà mòngkà kaq svng cing rvt lv́m dèbvngshà pè Gvray svng e nà kaq svng nimshà e dèní nvcè gǿrv̀m nø Gvray nà mòngkà kaq svng cing yv́ng kèní cúnshì té nø téwa nà nø kaq svng cv́n laq lú nì pè Gvray svng a oqà ye dèní nvcè pè nvng gø pvlè shvngbe svng gø Gvray nàí èzø̀m èlv́ng daq ngà pè Gvray svng e o Gvray a nàí rvtø̀ pà ngì yv́ng kèní Gvray e vle høqshaq Gvray nàí tvrà shvlv́m nà pvlacè í tvrà shvlv́m rvt nø kàngpè a nøngmaq røt nimshà dvgvp chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu vpǿ we nà bø̀ng kèní røtshà íe. Amen. Dèní la ya US mòngdàn taq nøngmaqí shvngbe sháì dè tiqdvchá vrá tiqkvt President ó rvcv̀nglv́m rvt nø svng rì nø gvzà vjv́ngshì we rvtø̀ íe, nøngmaqí shá íe Obama nvng Mitt Romney angní lvngà shø̀ngjong ke we rvtø̀ íe. Upèí gø ngàí té shvla dø wà lúnlv́m wàlv́m íe wae. Upèí gø ngà í té wá lú nòe wa nø angní lvngà ó debate wa nø shø̀ngjong ke we ya president shvra kaq svng lúnlv́m rvt nø angní lvngà ya dø vpyàng ke we rvtø̀ í we svng màshvngbe shá íe. Í we vsvng rì nøngmaq móng vsvng rì shvngbe í gø rá kagǿí nø kadø dv́ng wà lú ngò ma wa nø excite o nøt vjáng kí o nø angmaq dòng taq gvzà mvrø nò we v̄le. Obama nø o ang nø shvnøng gø tiqdvt dv́ng gø wáshì bǿì. Ang svng shòngò rì svng gø v̄le, mvshòngò rì svng gø v̄le. Í we lólócè nø angí yakàì nóng taq nø dv́ng kí o we svng. Í we shø̀n mvyǿng we nø vsvng rì kaq svng jà mì. Móng vsvng rì kaq svng dvda mì. Angmaqí apèí nø kadø wá lún lúng we. Wá lúng kaq svng angmaq dvpvt shvlá vtvng tiqlòng lòng dvbung lúng màbá wa nø. Yalòng mò dvtǿm rà nø kalòng í má wa nì. Vsvng rì shvngbe nø nøngmaq shvngbe nø shvlálv́m lòng kaq svng vdè dvpvt vlíng vpò we tiqlòng lòng bø̀nlv́m rvt nø vzá nì nøngmaq shvrúngshàì we svng yv́ng lúnshìe. Inìnø nøngmaq o Gvray nà nøngmaq í cà nì we nøngmaq kám nì we Gvray nà kadø v̄le wa lòng kaq svng nøngmaqí èyv̀ng lú ngò dvgvp Gvray gvni ang chǿn nì nøngmaq gǿ rv̀m tiqni nø tiqni nøngmaq kaq svng ang vdòng taq shvla long we kaq svng gvzá yv́ng mvyǿe, shvlúnge wa nø mungkà taq yv́ngshì nvmchvng íe. Ezekiel kàru 33 tut 10 kèní rø mvyǿnge. Wervt vsvng cèpè Israel rvp svng yadø èv̄l ò. Namaq nø namaqí vlé ìrì nvng nøngmaq mvrà rìí nø jø̀ngjǿng ni nøngmaq svng shènvlké ìe. Nøngmaq nø mvrà werì taq zø̀ mv̀nshàìe. Nøngmaq kadø wa cúnshìlv́m èwànønge èv̄l ò. Angmaq svng yadø èv̄l ò. Nvkàngpè Yehowa ngà yadø wvnge. Ngà cúnshø̀ng dìng dø tiqdvchá vsvng mvgv́mrì shì lòng svng ngà màdvbung. Dvshaqshaqlè vsvng mvgv́mrì nø angmaqò bv̀nlì mvgv́mrì taqkèní vwv́ngshì ra nø cúnshì lúnlv́m lòng svng mv̀ng ngà shvrúnge. Nøt nà wv́ngshì ránøng, nøng namaq bv̀nlì mvgv́mrì taqkèní nà wv́ngshì ránøng, Israel rvp køpme namaq pàwá dèshíshìnøngni èv̄l ò. Ayv́ng nø Israel cèrì nø yalòng background taq èyà ngò dvgvp angmaq nø Gvray í dvzá rò we dvzv́rshúrì kaq svng kà mvtá nø angmaqò móng Jerusalem kaq svng ngv̀nshà rì lùv́m wà mèpvng íe. Iwe angmaq ayv́ng nø angmaq mvrà dǿmshì lú. Wervt nø nøngmaq mvrà rì nø ang chǿn nì nøngmaq kaq svng gvzá shènvlké íe. Nøngmaq kaq wa cúnshàì nì wa nø gvzá angmaq nøt dòng taqkèní bung nø vkì lú. Rvtì taq Gvrayí Ezekiel kaq svng yadø vl dvzá rò íe. Namaq mvgvmrì bv̀nlì taqkèní shvla lòng kaq svng èlíngshìnøng kvtkèní nø namaq shí mvrà wa nø Gvrayí a lòe. Yaí èyà ngò dvgvp Gvray nø nàí vzv̀ng kaq kadø èwà yv̀ngà, nà vzv̀ng kaq kadø èbø̀n yv̀ngì wa lòng mvdv̀m Gvray nø dèni nà kadø èíe, dèni kèní nàí kapà èwà daqòe, kadø ècúnshìe wa lòng kaq svng mvdø̀ng yv̀nge wa nø yv̀ng lúnshìe. Pàwálv́m wani mvrà vl we tiq gø ang kaq svng níngshì ra kvt nø angí vtòalv́m íe wa we. Zan dvtø rè rø dvgvp Gvray nø wedø wvng kvt nø nàmaqí ngà svng màdvrá gø dèyv̀rshà ni. Iwe ngà nø mvrà vl we vsvng língshì ra kvt kèní nø ang chǿng ni vchò lúnò we Gvray ánge. Dèni nv̀mchv̀ng nøngmaq gǿrv̀m gø nøngmaq dì we tvrà taq ang chǿng ni nøngmaq Gvray tvrà kvt kèní vsv̀rv́m shà wa nø nøngmaq shashàì kvt kèní nø Gvray mv́rdv̀ng kaq níngshìlv́m mvzá chaqnge. Gvrayí nøngmaq kaq svng vroqa we lúnlv́m rvt nø nøngmaq ang chǿng ni vdòng taq I am something wrong inside of me. Nøngmaq vdòng taq tiq lòng lòng Gvrayí ngà mvjòngv́m wa we nøt mvcø̀n màvlì dv́ngte nø Gvrayí nøngmaq kaq svng kadø gø vroqa we jejú lún mvdaq wa lòng kaq svng gø yv́ng lúnshìe. Wervt nø Israel cèrì kaq svng gø èyà mò dvgvp angmaq nø ang chǿng ni ayv́ng vdǿmshashì lúngì. O ngà mvràrì, nøngmaq mvràrì nøngmaq kaq svng shènvl bǿshà. Kadø wa cúnshàì ni wa Gvray angmaq yadø vkì lúngì kvt Gvray nø zvng wa kà shø̀n daqì we íe. Wervt nø dèni nøngmaq mvrà vdòng taq shvni Gvray shóng mvwv́mshì we bv̀nlì taq nøngmaq shìlá cúnshàì kvt kèní nø nøngmaq vdòng kèní Gvray v́m nà kaq svng rànge. Gvray v́m ngà mvràí shènvl kènge kadø wa nø cúnshø̀n nøng dèbvng daq ngà wa nø èshø̀n we rvtø̀ taq Gvray nø nà kaq svng nøngmaq kaq svng mvrà shvløtlv́m jejú Gvray nø zí dúne wa nø yamung kaq svng yv́ng lúnshìe. Gvray nø ang chǿng ni nøngmaq kaq svng rvtø̀ rv̀m càe wa nøngmaq kaq svng gø tola mvkún bǿshà we mvkún gø̀m taq gø zàni o yadø vbóng dø nøngmaqí mvkún bǿshà. Gvray nø nøngmaq kaq svng bø̀ngí ègóì we nøngmaqí mvtáì, nøngmaqí mvtá kaq kaq dvpéshàì vkaq kaq. Gvray nøngmaq kaq svng èlora, èlora, ngà yv́ng svng èdira wa nìgø nøngmaq Ang yv́ng svng mvdi we, lo mvneshàì we, nà dv́ng we, dèní shoraq shortvng gvzà dèpv̀n cèrì dòng taq gø yv́ngshìá mì. Ang chø̀mí rvgaq chø̀m taq, ang chø̀mí chø̀m vpè Gvrayí ègv́làì we chø̀m kaq svng nøngmaq shini mvloì we vsvng rì gvzà v̄le. Dèní la shoraq shortvng rì shvngbe Gvrayí nøngmaq shvngbe kaq svng chø̀m nøngmaqò ang jǿng dvciq lvpat chø̀m í we Gvrayò chø̀m kaq svng ègoì. Luka kàru 15 tut yv́ng nøngmaqí shvngbe shaì dø tiqdvchá vcv́m tv̀ngpè nø Gvray angpè yv́ng kèní ráshìá mì nìgø ang nø dvshà mvhøq nò vhǿ mò nø ang lo ráì dvgvp angpèí nø vlúm yv́ng kèní yà ngòe we. Angpèò nøt mvcø̀n dòng taq nø ngà cèpè ngà yv́ng svng kadvgvp dv́ng lo rà má wà we nøt mvcø̀n. Ang chø̀mí ang kaq svng gvzà o mvrøt nò we nøt mvcø̀n vl we svng yv́ng lúnshì. Gvray nø ang chø̀mí we dèní tiqdvchá nøngmaq kaq svng mvrøt nìnø dèní nøngmaq mvrà vl we vsvng kaq svng mèrøt nìnø kadvgvp dv́ng ngà yv́ng svng angpè angpè cè nø kadvgvp dv́ng ngà yv́ng svng lo rà má wà lúng kaq svng angpè dòng taq vl we nøt mvcø̀n shóng nø í nøngmaq kaq svng ècàìe wà lúng kaq svng yv́ng lúnshì. Wervtnø dèní gǿrv̀m Gvray yv́ng svng vrá tiqkvt lolv́m mò gvzà chv̀nge. Malaki kàru taq èyà mò dvgvp ngà yv́ng svng nà tv́ng rá nøng wae o. Ngà gø nàmaq yv́ng svng vtv́ng rá nge. Wervtnø nøngmaq laq kèní Gvray kaq svng ang chø̀mí vtv́ng ráì dvgvp Gvray. Dèní wervtnø mvrà dòng taq a lì we gǿrv̀m yalòng yv́ng kèní líng poshìlv́m rvtnø Gvray nøngmaq kaq svng ègoìe ècàìe wà lòng kaq svng shà. Gvray kaq svng chø̀mí vnvpshì bǿì yv́ng kèní weni kèní Gvray nøngmaq kaq svng ang dvpvt shvlá vtv̀ng dvzø̀m í dvzv̀r mì í we yalòng kaq svng nøngmaqí cing la lún ràe. Lò nø tòlv̀ng rø bǿshà we mòngkà ciq svng rá ó tiqkvt dvda mì. Ngà nø we shini lún bǿngà. Vcè svng màdá kàbà we lún bà we shvnà nà wà lúng gø dá. We chapter kaq svng shø̀m o tut kaq svng èrøò dvgvp. Dvzv́r Polo nø angò shagóng vdòng taq shagóng naq kèní èyà ngò dvgvp dvshv́ngshìlv́m rà vdá ngèé wa we tiq pè íe ang shǿnshìe o ngàí shø̀n we mìe. Ang nø Ephraim svng ngàe we Hebrew svng ciqciq ngàe we dvrá ku kèní èyà ngò dvgvp mvrà lálv́m dø màvl we tiq pè ngàe we. Inìgø yarì ngà dvpvt vjú v̄le warì shvngbe nø Gvray Yesu kaq svng lúnlv́m dvpvt rvtnø pá gø vjú màvl dø gurlv́m rì dø ngàí dvdù ròe. Polo gø ang dvmai kaq svng nøngmaqí yà ngì dvgvp kagǿ yà ngì. Gvray angcèrì kaq svng persecute shvnip shvnal we tiq pè í yà ngì. Inìgø Gvray ang kaq svng gobá ni yv́ng kèní ang nø Gvray kaq svng ang chø̀mí cv̀n nø Gvray kaq svng dvzøm we taq dvzaqshì yà ngì wà lòng kaq svng nøngmaq shvngbe shàì. Wervtnø Polo nø weni kèní Gvray ang kaq svng gobá weni kèní ang nø mvrà vl we tiq gǿ í yà ngì nìgø Gvray ang kaq svng vtōbá nø gobá weni kèní ang dvzaqshì Gvray dvpvt zí kvmshì we Gvray dvpvt zǿnshì we tiq pè í yà ngì. Wervtnø ang wa ayv́ng ø tolvng í rø bǿshà yv́ng ø angí mèpvng laq màdvjaq ngò wa we nø kapà íe ma wa nø. Angò shagóng taq dvshv́ngshìlv́m dø í. Angò ang vjú dvpvt vjú v̀llv́m dø í rì shvngbe kaq svng. Vrá nø ang mvrà vl we vsvng tiq gǿ í yà ngì, vsvng rì kaq svng, noshì vsvng rì kaq svng shvnip shvnal we tiq gǿ í yà ngì. Inìgø angí yarì kaq svng màdvdvm bǿngà we. Pàwálv́m wà Wà nìnø ang nø ပြိုင်ပွဲ shø̀ngjvng bóy tiqlòng kaq svng kvlv̀m dø ang nø lv́nshì. Gvrayí nøngmaq ang kaq pà gv̀l bá we mv̀nggá mvtuq dv́ngte nø ngà shvnvng mv̀nshìnge. Welòng mv̀nggá kaq svng shvnvng mv̀nshìnge we. Dèni nøngmaq gǿrv̀m gø Gvrayí nøngmaq kaq svng ègv́laq bǿshà we. Muqlàng kèní nøngmaq kaq svng zirv́m rvtnø gø̀mpaq ègv́laq bǿshà we. Yalòng nøngmaqí mvlú nì dv́ngte nø shvnvngshì ràe wa lòng kaq svng yv́ng mvchè. Wervtnø dèni nøngmaqí vná lv́m nø kà pàíe. Nøngmaq Gvrayí nà kaq svng ègo bǿì nì yv́ng kèní nàí vlēá mì we rvtø̀ taq ngà nø mvrà vl we tiq pè ngà we kà pà lv́m. O, Gvrayí ègùng èmá ngà nø màpǿng wa nø o ang kaq kvt nø dvcv́mshì lv́m gø ang kaq kvt dà ngà í we. Dèni Polu we yarì kaq svng vnā we. Wervtnø Gvray nø nà kadø èí yà ngì wa mvdv̀m nà kadø èí lòng èí wa lòng kaq svng gvzà nøt lúm we Gvray í rvtnø dèni kèní kadø ècúnshì wa lòng. Gvray té èyí gà lò we svng nøngmaqí yv́ng laqshaì nv̀mchv̀ng íe. Wervtnø dèni kèní shvlá tv̀ng dvzaqshìlv́m íe wa we. O, Gvray dvpvt cúnshø̀ng íe wa we. Nø ní nøngmaq zv̀n dvtut dvzv́r Polo dø mv̀nggá Gvrayí nøngmaq kaq svng ègv́laq bǿshà we mv̀nggá í bø̀lv̀m kaq svng yaq we vl nìgø lúnshìlv́m vl nìgø byo we rvtø̀ kadø í we vhǿmshì nìgø shvnvngshì ràe wa nø. Dvzv́r Polo í nøngmaq kaq svng yv́ngshì nìgø. Wervtnø dèni nàò nøngmaq gǿrv̀m mì rvtnø nàí èwà bǿà we vdè mvdv̀m nø nøngmaqò future kaq svng tènø tewa dvzv̀m dvdv̀mshì laq rø nì. Weyv́ng kèní nøngmaq hí gánshì shvnvngshì laq rø nì. Nøngmaqí vzv̀ng wa yv̀ngshà we bv̀nlì rì taq nøngmaq gvzà dvgùng láshàì we gø ang kaq kaq v́lsháò we. I have done this thing. I have accomplished great thing. Ngàí Gvray dvpvt adv́ngte wa dv́ng yv̀ngà. Ngà vmuqdò yv́ngø 25 nøng dvzaqshø̀ng yv̀ngà. Yadø yadø wv̀ng yv̀ngà. Vleyá mì we, vleyá mì we rvtì taq wa bǿshà we bv̀nlì rì taq wa nøngmaq nø shvlǿmshàì nø welòng taq byoì kaq kèní nø we kadø wa má wani Gvrayí nøngmaq vdòng taq bv̀nlì angshar wa màshvla. Amen. Wenø Gvrayí nøngmaq kaq svng nøngmaq vdòng taq Gvray nø angshar angshar bv̀nlì wa mvyǿ pè í we kaq svng nøngmaqí cing ra laq lúni. Nøngmaqí zv̀ng wa yv̀ngshà rì taq wa nøngmaq nø shvlǿmshàì nø welòng taq wa nøngmaq byoì kaq kèní nø Gvrayí nø nøngmaq kaq svng tvrà angshar wa nø nvng kadø gø wa màshvla. Wervt pèmè nvng chv̀ng màe nøngmaq í wa yv̀ngshà we gø gvzà daq nì yarì svng gø angtǿmì nøngmaqí Gvray rvtnø íe wa nø dvda mì, sorry. Vrá zv̀n dvtø̀ dvzv́r Polo cúnshì dø nì tiqchaq mv̀nggá kaq svng mvtuq dv́ngte nøngmaq shvnv́ngshì daqe wa lòng kaq svng yv̀ng nøngchè wervtnø Piter nø kadø wa má wani nø Gvrayí ang kaq svng Yesuí ang kaq svng go dvgvp Kàng Yesu a ngà nø mvrà vl we svng ngàe ngà yv́ng kèní ècàrshì a lò. Iwe Kàng Yesuí kadø a lò má wani Piter a nà nvrø̀m mèzàní nvrø̀m mèdèbúmshì dèní kèní nà svng nø fisherok mèrò vsvng kaq svng tvp we dvzv́r tiq pè í dvzv́r lv́m wa nø Piter kaq svng go yà. Wervtnø dèní nø nøngmaq shvngbe gø rv̀m gø Gvrayí nøngmaq vdòng taq bv̀nlì angshar ang wa mvyǿe. Bv̀nlì tvrà angshar nøngmaq kaq svng poqà mvyǿe. Wervt nøngmaq kadø wa nø welòng mònggá kaq svng lvdì nì kadø wa nø nøngmaq tuq dø dí lvlún nì. 2 Korintu kàru 13:5 taq kadø wa má wà nì nø Nøngmaq ni nø ni rv̀m, nøngmaq Gvray nvng nøngmaq gǿ rv̀m nø, ngà nø kv́mnøt taq dønge ma, kv́mnøt taq ǿngà ma, màǿngà ma wa lòng kaq svng vdè nø dè nàløtshìnøng. Dèní Gvray, ngà Gvray nvng taq wa dønge ma, Gvray kaq svng vlǿmshì nø dønge ma. သင်တို့သည် ယုံကြည်ခြင်း၌ တည်သည် မတည်သည်ကို ဆန်းစစ်ကြလော့။ Pàwá lv́m wà nìnø, nøngmaq kv́mnøt taq mvdøng kvt kèní nø, mòngkà taq kadø zv̀n dvtut wa má wà nìnø, kv́mnøt kèní mø̀í dv́ngte bv̀n nìnø mvrà íe. Nøngmaqí wàì we bv̀nlì í dv́ngte nø, kv́mnøt kèní mø̀í kèní nø, kàwà íe, mvrà íe. Wervtnø, zv̀n dvtut nøngmaq Gvray í, Gvray dvpvt shvlá tv̀ng dvzaqshì lv́m íe wàì kvt kèní nø, nøngmaqò kv́mnøt ni nø ni rv̀m vløtshì rà we svng, ngà nø kv́mnøt taq ang jǿng ǿngà ma, ǿngà ma wa lòng kaq svng vløtshì. Weyv́ng kèní wàì we bv̀nlì mv̀ng nø Gvray shóngwv́mshì we bv̀nlì íe. Mø̀í kvt kèní mvrà íe wa nø mòngkà taq yv́ngshìe. Gvrayò chø̀m vdòng taq vl we vsvng tiq gǿ nø tiq gǿ tiqnøt vzø̀m nø tasv̀ng téwà dèbv̀ngké nø mú wàì. Mvnoq mvkv́mshì rì svng gø èshòngnøng wàì. Iwe dvzv́r Polo vdò vmá wà nì. Namaq Gvray kaq svng èkv́m bǿshà we nø angcè, angcè, angcè vdòng taq téwà namaq tiq gǿ nvng tiq gǿ build up o, tiq gǿ nvng tiq gǿ nònggùn zi we, tvrà shøl we bv̀nlì mv̀ng wa lè lúnnøng wa nø mòngkà taq kèní shvnøt we daq le. Wervtnø dèní nøngmaq gǿ rv̀m tasv̀ng tvrà shøl kéyòng, tasv̀ng nøngmaq build up wà kéyòng nø Gvray nø í we tiqyòng íe. Dèní nøngmaqí vzv̀ng kaq svng dvjaqì nø nøngmaqí yalòng nø rvgaq chv̀m taq o kvlv́ng bóy tiqlòng nø Poloí shvbóng shvmaq nò we ang nø nìyv̀ng kvlv̀ng we. Wedøni taq nøngmaq gø daq nì tiqni nø tiqni vlè v̄me. Gǿni gǿrv̀m gø svrǿng mv̀nshà. Iwe Gvrayí nøngmaq dvpvt ègv́là bǿshà we mv̀nggá nø v̄le. Gvrayí ang mv́ngdàn taq nøngmaq kaq svng vchǿngni èzí daqì we gønpaq yalòng kaq svng lúnlv́m rvtnø shvnvngshì yà lúni. 2 Timoti 4 tut 7 ciq kèní 8 høq we í. Ngàí nø cìlwàng taq shvlá wa vtú dv́ng bǿngà. Ngàí nø vjérrà taq gø tv̀ngdv́ng vjér dv́ng bǿngà. Ngàí nø kv́mnøt tvrà taq gø cv́n døng bǿngà. Akvt kèní kukaq ngà dvpvt nø døngman we kàngéshú du vkàngpèí angni welòng taq ngà svng èzø̀n daq we døngman we dvgùng vmō ègvlànge. Vrá ngà svng wa mvtaq ang dvtánshì daq we svng shóngshìrì shvngbe svng gø zí daqòe. Yalòng kaq svng yàngì dvgvp nvngchvng íe. Dvzv́r Polo nø ang kv́mnøt taq gø dvgø̀m dvtøngshì lúng mvngà. Rá nø ang nø run the race, o, byain bóy kaq svng shvlá vtvng vjér lún bǿngà. Cè vtø̀ we taq gø shvlá vtvng vtú lún bǿngà. Rvtø̀ ang gønshaq lelv́m svng rvtø̀ taq angí shø̀n yà kà íe. Wervtnø dèní vkàngpèí vrá ngà svng wa mvtaq wae o. Ang svng wa gø mvtaq wae. Ang kaq svng chǿngni kàngpè tuq daq we svng, di daq we svng vlǿmshì nø cāò we gǿrv̀m, gǿrv̀m wa we nøngmaq gǿrv̀m ní gø welòng kaq svng, welòng nø kàbà íe Gvrayí gv́làì we gønpaq yalòng kaq svng lúnlv́m íe. Dèní gǿrv̀m we nøt pv̀n shvtshv̀n. Dèní nøngmaqí vlèá mì we rvtø̀ kaq svng, rvtø̀ rì taq wa bǿshà we mvrà taq nøt dvcv́mshà we mø̀í dø nøt língshà yv́ng kèní Gvray ang kaq svng cà nìnø nøngmaq kvlá kvlv́ng rà we vzv̀ng taq vl we mv̀nggá kaq svng tuq høshaq kvlv́ng we kvlv́ng lú nì we kvlv́ng dá nì we Gvray angcè gǿ rv̀m í lv́m rvt nø, Gvray vrá tiqkvt, kòngà lèzí daqí, rvngshø̀m we mòngkà, ayv́ng nà lòe, gǿ rv̀m í Gvray mòngzv̀ng wà lèlǿm nøng. Pv́ng tvng we Gvray é, nà kaq svng oqà é, pè Gvray svng a, nàí nøngmaq kaq svng èchv́ng bǿshà nø, nà dvpvt cúnshì lv́m rvt nø, nøngmaq kaq svng rèdaq bǿshà. Pè Gvray svng a oqà é, Gvray nà nø, o svng mvgvm gø Gvray nà kaq svng língpòshì rà we kaq svng, o shèrúng we Gvray é dø tiqdvchá dèní, nøngmaq dòng taq kàngpè a, o tiq gø gø Gvray é mvgvm màshvla we tvrà taq, laq cà nì we vl nìgø, Gvray nàí kàngpè a nøngmaq kaq svng èlíng daqshà, nøngmaq angcǿnì Gvray nà, nà kaq svng bal we, nà kaq svng angcǿnì rà íe wa we nøt mvcø̀n taqkèní, nímshà dvgvp, Gvray nàí nà to daqshàe wa nø, nà mòngkà taq vl dø tiqdvchá. O Gvray é dèní nà tvrà taqkèní vsvr we gǿ rv̀m kaq svng gø Gvray nàí. O kàngpè a nà kaq svng vnvpshì rà dvgvp, nà to ashà pè Gvray svng e. O ayé pè Gvray svng a. Rá nø Gvray é, dèní svng, svng dvtut, Gvray é tuq rá we dvtut taq, Gvray é angcǿnì nø cèrì. O Gvray é, shvlá tvng cúnshàì nø, nøngmaq kvlv́m rà we, Gvray nàí nøngmaq dvpvt, ègv́lashà we, gønpaq kaq svng, nøngmaqí, ye, Gvray svng a, nàí kòngà èzí daqshà, nøngmaq kàngpè a, o shaq cà mì we nìgø, Gvray nàí shaq nònggùn dèkvng daqshà, pè Gvray svng e, o ayé, Gvray é, dèní, nà mòngkà kaq svng Gvray é, yadø tiqlv́ngcè, vrá shì lún bǿshà rvt nø gø, o ayé, Gvray nàí gǿ rv̀m kaq svng zv̀n tø, tvrà shø̀rshà nø kàngpè a, o nøngmaq kaq svng dèbvng daqshà, wae nø, Gvray nà mòngkà kaq svng rá tvleshàì dvgvp, nøngmaq kaq svng chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu nà bø̀ng kèní røtshàì yadvlai daq. Amen. Shvngbe svng wa íe.